C'e ne stanno una marea di concerti Adesso tu sei più Beatles o Rolling Stone? Beh, la lingua che la bocca ha malevani su uno, Rolling Stone Ah, sì, eh? Sì, beh Tutto e due Lo sai che, sono stato abituato a sentire Rolling Stone fin da piccolo, quindi Rolling Stone Dici, il grande Mick, eh? No, più che il grande Mick, è il grande Kid Richards Io sono un appassionato di Kid Richards, mi è sempre piaciuto al ragazzino Dico, questo è forte quando il ragazzino Questo farà successo Poi ti sei accorto che già l'ha fatto successo Esatto, esatto Vabbè, però Giollè non dove me lo metti, scusi Ma infatti bravissimi Sai che è che non puoi fare un paragone E come si fa il paragone tra, che ne so, una Ferrari dell'anni 80 e una Ferrari dell'anni 90 Sempre Ferrari è, capito? Eh, esatto Almeno questo penso La voglia, la voglia Gli ha saputo di bene Eh, perché no? L'hai buttato L'ho buttato, si è fatto pure male Gli ho buttato, si è fatto male Vabbè, andiamo con un po' di musica No, un po' di musica E qui chi ci tocca? Che... Allora, diciamo che Siamo arrivati insomma in pieni anni 80 Cioè proprio la burasca dell'hip hop E se è cominciata Anni 80, inizio 90 L'hip hop ha cominciato a prendere pure una piega abbastanza politica E ci lo dimostrano i public enemy ragazzi Con Fight the Power Andiamo E andiamo E andiamo E andiamo a Shake the sound Yet our best trained Best educated Best equipped Best prepared Troops refuse to fight Matter of fact It's safe to say That they would rather switch Than fight Come on L'hip hop ha cominciato a prendere pure una piega abbastanza politica Come on L'hip hop ha cominciato a prendere pure una piega abbastanza politica E andiamo Listen if you're missing y'all Swingin' while I'm singin' Hey Givin' what you're gettin' Knowin' what I'm knowin' While the black band's sweatin' In the rhythm I'm rollin' Gotta give us what we want Uh Gotta give us what we need Hey Our freedom of beat Is freedom of death We got to fight the power Baby Fight the power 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 We got to fight the power Death beat As the rhythm's designed to bounce With calcium death alive Designed to fill your mind Now that you realize The prize arrives We got to pump the stuff To make you tough From the heart It's a start A work of art To evolutionize Make a chain Thumb and straight People, people We are the same No we're not the same Cause we don't know the game What we need is awareness We can't get careless You say what is this My beloved Let's get down to business Mental self-defense Of fitness Don't rush the show You got to go But you know To make everybody see In order to fight the powers That be Fight the power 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 We got to fight the power Let's beat Grazie per la visione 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 Grazie per la visione